if I'm ever going down. I know you got a heart of gold. May you find it now. Men tsy mafahôky eky ngia. Izy ko zala tsy pinety bless boy izy pipeno fôky eky fô feno fôfaka samby rerinaka andro eky zala. Araha zato karaha miniry zala magnano be ko Senegal miala eky zala. Karaha ingia ngivangiraha ty.